dat klink al angers. Jao, ich dink, maak e bietje laeve, dat deit Thei ouch altied. Ich weit neet wo d'r is. Thei, laot dich ins heure, wo bis se? Hallo! Kóm ins effe deze kantj op. Jao, doe höbs waal tied. Thei, veer beginne neet veurdat se hie veur op die kruk zits. Kóm mer, verrek. Normaal mós se anger luuj bezeuke. Jao, dan maag ze hiel effe zitte. Dames en here, 5 minuutjes hiel effe. Es 't maag, 5 minute. Geit dat, Thei? Reds se dat? 5 minute, allee dan, hè. Dames en here, geer kint deze jónge manne. Kint geer mich allemaol fatsoenlik verstaon? Jao, hè. Dames en here, geer kint deze man aan de eine kant es 'ne hele gooje kloot. En aan de angere kant kint ze dich ouch aaf en toe waal ins kepot houwe op 'm. Jao, dat dach ich toch. Dat dach ich toch. Ich weit zeker, es se 'm bels midde in de nach en de zits mit e probleem, dae steit op, dae pak zich de wage en dae kump dich haole. Mer aan de angere kant, es 'r dich kint klote, al doert dat 3 jaor, dan deit 'r 't. Klop toch wat ich zèk, hè? Ich höb zoe get, ich gaon gein speech veurbereide, mer ich zèk 't in 't kort, dat is eigelik compleet besjreve. Dae höbs 'n aantal biename, Bolle, geluif ich, hè? En Tupke. Thei, ich höb hie get in mien heng. En dat höb ich speciaal veur dich. Dat is 't cadeau namens, ich mós eigelik in Obbik speule vanaovend. Veer höbbe dich e jaor lang in die waan gehouwe. Ich hoofde dus lange nog neet in Obbik te speule. Ich wis e jaor geleje al dat ze mich geboek hawwe. Mer ich mós get angers op de site zètte, want doe wits se altied alles, hè. En wits se 't neet, dan kums se d'rachter. Noe, in dit geval höbbe v'r dich gekloot, doe bis neet d'rachter gekómme. Dus op zich al 'n applausje waerd. Doe moogs deze noe opemake, dan wits se direk wat geit gebeure. Noe, veer höbbe óngertösse al get oetgedeild ónger de luuj. Dat is dan 't cadeau namens de commissie Rademakers en Co. Dames en here, ich vónj dat ich 't neet kós make óm gein leedje euver dae mins te sjrieve. Dus wat höbbe v'r gedaon? Mit medewerking van John Bartels van de Chaplin Studio höbbe v'r e leedje inein gestoef. Es 't good is, höb geer óngertösse allemaol de tekste van gekrege. Es ich uch maag verzeuke, maak hiel effe 'ne kring hie veur mich. Geit dat? Good, sjuuf effe hie veur. Hallo. Sjuuf effe gewoon hie veur. Ouch dae kantj. Kóm effe allemaol deze kant op, dames en here. Veer höbbe 'm noe in 't midde. En dao mótte v'r gebruuk van make, want dat zal ein van de lètste kere zeen vanaovend. Behalve es die stripdanseres straks kump, dan, wat dee? Good, dames en here, zeet geer d'r klaor veur? Volges mich mót ich naoderhand get d'rbie gaon mixe. Good, dames en here, dao kump 'r, Teike, d'n duvel van 't dörp. Dat is zoe'n minuut, joh. Höb ich nog 2 minute? Jao, Teike, dat is d'n duvel van 't dörp. Dat kin d'r neet op beame. Dae zal zich nörges veur sjame. Jao, jao, Teike, hilt dich jaore in de gate. Dus es se 'm bienao nog kóns hate, ómdat 'r ummer weer get vlök. En nae, dat is 'ne gooje, mer hae is hiel dèks op toer. Óm 'nen anger te bezeuke, ligk 'r ummer op de loer. Mer kump 'r stiekem bie dich staon, kiek wie 'r angst van sjriek. Dan reup 'r: "Kael, wat?" Huit 'r op de theek. 't Pilske is 'm kingerspel, pas nao 20 is 't tied. Kump dich get te naas veurbie, dan mós 'r effe kwiet. De kael is gans van binne rot, de kins 't neet begriepe. Hae lach zichzelf gans kepot en reuk: Hae mós ins griepe. Jao, zeker. Dat is d'n duvel van 't dörp. Kom op, ins klappe, hè. Dat in d'n hiele al beame. Dae zal zich nörges veur sjame. Jao, jao, steke. Hae hilt dich jaore in de gate. De zóls 'm bienao nog gaon hate. Ómdat 'r ummer weer geit vluch. Ich kwam mit zwart en elf op zeuk bie de buurman. Nae, dae waor dan in de mood. En dao kreeg 'r gein genóg van. Zèt 'r woort gein woord verstop, mer hou 'r al gesjaote. Dus kènt uch vraoge: woe höbs se dae, woe höbs se dae gelaote? Kiek, al den hou zien plan al lang getrokke. De prins, dae vónj 't minder leuk en is toen mer vertrokke. Dat grepke haolde de gezèts, de móste flink betale. De Polly ging weer door de deur, de res die stóng te bale. Zègk! Jao, zeker. Dat is d'n duvel van 't dörp. Dat kin d'n hiele al beame. Dae zal zich nörges veur sjame. Jao, jao, steke. Hae hilt dich jaore in de gate. De zóls 'm bienao nog gaon hate. Ómdat 'r ummer weer geit vluch. Mit z'n alle. Jao, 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 steke. Dat is d'n duvel van 't dörp. Dae kin d'n hiele al beame. Dae zal zich nörges veur sjame. Jao, jao, steke. Hae hilt dich jaore in de gate. Is 'r nog weg? De zóls 'm bienao nog gaon hate.